Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Matthew Malong Bill deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Batang berita malam tu dipunka enggau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nyemetak madahka iya enda nerima parti ari Semenanjung tama ke Sarawak. Ku iya, chara sida ari Semenanjung bebida enggau chara pupu raban bansa di Sarawak lalu nangika tau nyeruga penyerakup rayat ditu. Iya madah, perintah Gabungan Parti Sarawak GPS semina deka besaup enggau sida ti deka numbuhka perintah baru ke entap. Sebab iya saya ngata budaya Malaya jangan dimbak ke Sarawak, parti Malaya jangan sekali betapak di Sarawak. Minta maaf saya kalau ada orang Malaya situ. Mun ada orang Malaya situ, kita boleh kerjasama demi untuk negara Malaysia, tetapi budaya kita Sarawak mesti dipertahankan. Jangan sekali kita meri tapak dengan sidak Melaya tu dari sudut politik, kerana politik kita berlainan. Denan kedaya, Tun Taib kedaya, saya pun kedaya mempertahankan budaya kita. Iya bejaku munyi nya ba program Sarawakku Sayang sitak Betong di pentas utama Seri Kelaka Seratuk kena Hari Lima. Ku iya, pengentap politik di Sarawak endang diperebutka parti ari Semenanjung ti randaka kaul numbuhka perintah baru udah pengawa bepilih besai ke-15 PRU 15 tu. Hari tu Sarawak macham orang dara nak digerek orang. Semua kinek tu nak ngantarkan hantaran. Saya ngata belum. Kena kita mestilah menjaga keluarga rakyat Sarawak dahulu sebelum kita membuat keputusan. Nangkan ke nya, Premier Sarawak madahka penumbuh Ejensi Pemansang Sitak Betong, BDDA, nyadi palan pengatur pemansang infrastruktur di selampur Betong. Ku iya, sepenyampau 1.5 bilion ringgit udah diungkup ngagai BDDA ti betuaika Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas. Di sini kita ada apa disebut sebagai Betong Division Development Agency, BDBA, dan tu dipengerusikan oleh Datuk Amar Douglas dengan seluruh wakil rakyat yang ada di bahagian Betong, dengan residennya, dengan D O-nya dalam jawatan tersebut. Jadi wakil rakyat kita tahu siapa apa diminta wang kebah, wang grassroots, akar umbi dibawa ke atas dan dibangunkanlah projek-projek yang dikenaki oleh rakyat. Dananya saya beri 1.5 bilion ringgit. Premier Sarawak Megak Madah, Perintah Negeri Belam Rambut numbuh kemayuh agi skim nangkir kenturung pendiau di Dun Kelaka, Krian enggau Kabung nitih kacara ti dipelanja GPS. Sok Kabung. Kabung nak nemola SPK baru dah. Di Kabung, Nimbok, masak elektrik air dengan api tanggung GPS. Siapa bayar? Dia juga dengan kerkah. Ya juga dengan kerian. Kalau kita mula perumahan baru. Saya berani cakap tu kerana Alhamdulillah rezeki ada. Kita kongsi dengan rakyat rezeki. Berita ditatau, Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS dekat nentu ke pemansang di negeri itu oleh ditanduk lebih lagi rakyat di menua pesisir. Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Madah, agi mayu patut digagak dikena meri pengelantang ngagai sidak ke diau di menua pesisir. Bekalan elektrik, bekalan air, jalan raya dan internet bukan tidak ada, tetapi belum mencukupi. Pada 5 tahun kebelakangan ini, banyak peruntukan yang telah dibelanjakan untuk menyediakan bekalan air dan bekalan elektrik. Ia berjaku bunyinya dengan teks jakuk ke dibaca Menteri Baupis Menteri Premier Sarawak, Datuk John Sikie Tayai berprogram Sarawakku Sayang 2022 di Dewan Lumbak Tatau Kena Hari 5. Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari Megak Madah, Perintah GPS babaru pegaya oleh nyedia ke agiah belanja ungkup pengawak pemansang ketegal penatai pemisit Sarawak majak nambah hari hasil cukai dagang SST bab produk petroleum. Selain itu, Sarawak juga mempunyai sumber dana alternatif. Bank Pembangunan Sarawak yang dipanggil DBOS untuk mempercepatkan pembangunan infrastruktur di seluruh negeri ini. Misalnya, kawasan Ulu Rajang di bawah URDA yang diperuntukkan 1.5 bilion untuk membina jalan raya dan menyediakan kemudahan-kemudahan lain. Ba pekara bukai, Chairman GPS nya bela madah, GPS ke udah menang 76 ari 82 penuduk ba Pengawa Bepilih Negeri Sarawak ke-12 PRN 12 tu tadi, mandangka sukung enggau pengandal rayat ngagai sida megai negeri tu enggau manah. Ku iya, perintah GPS ulih nentuka pengentap politik di Sarawak lalu ngembuan perambu ke engkeman dikena ngemansangka Sarawak nyadi negeri mansang bepenatai pemisi tinggi manggai taun 2030. Nangkan ke nya, Premier Sarawak madahka perintah Sarawak ulih nentuka kuing negeri tu nitihka peminta rayat Sarawak. Ku iya, tu ketegal GPS enda bepanggai ba parti bukai baka kelia maya ba baruh Barisan Nasional, BN. Ambi ke chunto ba pengawa bepilih besai ke-15 PRU 15 tu, iya madah GPS diatu ulih milih kediri empu chalun sida. Walaupun kita di bawah platform politik yang bebas, tetapi telah terbukti GPS mempunyai kuasa yang menentukan kestabilan politik negara dan menentukan siapa yang akan menjadi Perdana Menteri. Ketika politik negara menghadapi pergolakan, Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Datuk Patinggi Ismail Sabri telah diangkat menjadi Perdana Menteri kerana sokongan kerajaan GPS. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari mega madah kuasa Sarawak udah mai pengelantang ngagai menua. Dan GPS boleh bergabung dengan platform-platform politik lain yang ikhlas ingin membantu untuk membangunkan Sarawak dan menghormati hak kita seperti yang termaktub dalam Perlembagaan dan Perjanjian Malaysia 1963 atau MA 63. Berita nangkan ke tu, pengundi 18 taun patut bejalai ke tanggung pengawa enggau hak sida maya milih perintah ke deka nguasa menua tu. Calon Gabungan Parti Sarawak GPS Parlimen Santubong Datuk Seri Nancy Shukri madah tiap undi deka nentuka pengentap politik ti deka mai pemaik ngagai pelajar enggau ekonomi. Ku iya, nembiak maya hari patut ngaul diri ba pekara bekaul politik tang tau enda ibuh masuk ngagai parti politik. Iya madah tu sebagi ari chara nyungkakka penemu sida reti tanggung pengawa nyadi rayat Malaysia ba pengawa ngundi enggau milih perintah. Iya jaku munyi nya maya betemu enggau raban Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, Parti Setunggang Dayak Ulu Kelauh Temelan Gerunggang kena Hari Empat. Kelimpah ari nya, Kaban Kunsil Negeri Adun Tanjung Datu Azizul Annuar Adenan madah rayat patut ngingatka maya 22 bulan dipegai Perintah Pakatan Harapan ti ngujungka projek pemansang diketuka sereta enda nitihka semaya sida. Berita di Sebuyau, Gabungan Parti Sarawak GPS bejalaika politik inklusif ngagai tiap pupu raban bansa lalu ulih ngagaika pengelantang. Mandal Presiden Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB, Datu Julaihi Narawi madah, GPS mega ngemeratka raban pemesai ke biak ti ulih nandu pelin ngemansangka negeri jemah ila. Nya alai ku iya, rayat Sarawak patut terus meri mandat ngagai GPS ti udah mujur nguasa nengeri ti ba baruh pegai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Iya bejaku munyi nya ba program pemesai begulai enggau rayat di Dewan Masyarakat Kampung Arus Melayu Sebuyau kena Hari Empat. Datuk Julaihi ke mega Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak mega minta tiap kaban parti komponen GPS terus meri sukung sida ngagai chalun GPS Parlimen Batang Lupar, Mohamad Shafizan Kepli maya 19 November tu. Berita udah tu, calon Gabungan Parti Sarawak GPS Parlimen Petra Jaya Datuk Seri Fadillah Yusof ngabas tiga bilik pengatur pengawa Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB Dun Satok kena Hari Empat. Iya bela disempulang Sekretari PBB Pampang Satok, Samad Gani enggau Sapit Tuai PBB Pampang Satok Hilmi Othman ngabas bilik pengatur pengawa parti PBB Jalai Muhibah Kampung Nombor 3 enggau Kampung Nombor 4. Pengawa iya maya tu laban deka ngabas lalu meda kediri empu raban komiti ti nyikap diri napi pengawa bepilih besai ke-15 PRU 15. Berita kepenudi malam tu, timpuh bekimpin udah nyau ke abis sebedau ngalih ngagai hari pengawa bepilih besai ke-15 PRU 15. Maya tu bala calon bela bebendar enggau naka ulih narit ati pengundi sida. Pemerita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bisi ripot dikunsi ke Ari Kuching. Kemuncak Pilihan Raya Umum PRU ke-15 semakin menghampiri dan ia memberi debaran buat parti politik tanah air sebelum tempoh berkempen tamat pada jam 12 malam ini. Tempoh kritikal ini menjadi saat-saat akhir bagi calon bertanding untuk melakukan pecutan terakhir mereka menambat hati para pengundi termasuk pengundi 18 tahun dan mereka yang pertama kali mengundi sebelum hari penentuan esok. Baiknya di kawasan bandar maupun di kawasan luar bandar, tempoh berkempen dimanfaatkan sepenuhnya oleh calon bertanding dengan menyantuni pengundi di kawasan masing-masing. Bukan sahaja turun padang untuk berkempen serta memasang bendera dan papan tanda untuk mempromosikan calon parti masing-masing, bahkan calon yang bertanding turut memanfaatkan alam maya sebagai platform mereka. Sedikit yang saya nak kongsi, PRU 15 di Sarawak kali ini menyaksikan seramai 92 calon bertanding merebut kerusi parlimen dan daripada jumlah itu, Gabungan Parti Sarawak GPS bertanding di kesemua 31 kerusi. 11 adalah calon bebas, Pakatan Harapan PH 30, Parti Sarawak Bersatu PSB 10, Parti Bangsa Dayak Sarawak PBDS 3, Perikatan Nasional PN 4, manakala Parti Bangsa Malaysia PBM, Parti Bumi Kenyalang PBK dan Parti Kesedaran Sarawak Sedar masing-masing satu. Pelbagai usaha telah dilakukan namun penentunya anda di luar sana yang layak mengundi. Jalankan tanggungjawab dengan turun mengundi dan buatlah pilihan yang bijak untuk menentukan masa depan kita sendiri. Setiap undi adalah sangat penting untuk menentukan kerajaan yang akan memimpin kita. Sekian laporan daripada saya Fidas bersama juru video Nur Nabila. Kembali ke studio. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Matthew Malombil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. Sebedau ngujungka buletin UKAS, anang enda ingat bejalaika tanggung pengawa kitai nurun ngundi pegila 19 November 2022 ba semua palan ngundi ke udah disediaka. Undi kita nentuka kuing menua. UKAS hashtag bekunsi penerang ke amat.